อนนี้สนามแข่งรถทับออกเสียงไงวะทับทรัคเดี๋ยวเราจะไปลองขึ้นรถกันแล้วก็ดูว่าสนามแข่งเป็นยังไงมาถึงแล้วตรงนั้นก็จะเป็นสนามแข่งJeep Club of New South Wales But no microphone though. I've got noise. Oh, yeah. I can hear you. Can I you can hear hear me? you too. Yeah. Really nice and clear. Where's my microphone? คันนี้ย่าง40 Geez, you're just 37 behind. I need to buy the. ทางเป็นแบบนี้นะคะรถจะไปทางไหนอะคะ I love Thailand. I want to go back. Warren, are you ready? Yeah? Are you sure? Your heart pumping or not? มาแล้วครับ This is Darren Good shot น้ำมันแตกมีน้ำมันอะไรแตกออกมาจากข้างหน้าไม่รู้นะคะ แต่ก็ยังไปต่อได้ Yeah, you got oil coming out. Hold it. I think it's out the dick. Yep. Hey, Wazza, you're missing the plug out of your dick. Really? Yeah. You're spraying oil. Oh, shit. Yeah. All of it. Yeah, you missed. Can we get leveled up or not? Oh, you'll be okay from the get out. Yeah. And we are repeat. Which way? We are to the passenger. I don't know if it's the plug that's come undone or... Reverse backwards. Reverse back. Yeah. Okay, now do. Okay. สังเกตนะว่า Navigator จะใช้คำว่า front to the passenger front to the passenger ก็คือไปทางซ้าย เขาจะไม่ใช้คำว่าซ้ายหรือขวา จะใช้ passenger or driver Navigator ก็พูดอีกนะว่า driver ก็คือให้หักขวา ทางขวาก็คือ driver ทางซ้ายก็คือ passenger ง่ายดี ไม่ใช้ซ้ายกับขวาก้อนหินก้อนนี้ใหญ่มากใหญ่มีน้ำมันไหลออกมา Your plug. How do you run dip? ดิฟน้ำมันแตก น้ำมันดิฟไหลไม่หยุดเลยนะคะปลั๊กหลุด
ใหญ่มาก แต่ดูในรูปเหมือนไม่ใหญ่ตอนนี้เติม It got a hose. It's not gonna be spinning very fast anyway. So it's all good. No. Oh yeah. Is the checklist long, Warren? Or? Oh, fuck yeah. There's about 15 of them, that's all. That's what 15 checklists or 15 items? 15 checklists. Oh dear. I got 21 cars. Wow. Suffering without following. นี่แค่เริ่มต้นเราก็เจอเผาขาดเลยนะนี่ ยังไม่ไปถึงไหนเลยนี่ Yeah, they're the worst things to lose, aren't they? Yeah, you don't want to take... If they take that out, it'll be a cunt to get back in. No, don't take the seal out. You'll stuff the seal. It's a prick to get back into. Cut the handle off. No, don't cut the handle off, just grind the handle down. It's all here. Make it skinny. It's getting heavy. Make it Then skinny. we're going to have to attach something to it. มันต้องมีอย่างนี้ Do that while Fine, you huh? get the grinder. แต่มันขาดพอขาดดูสิขาดเหมือน Was there a เหมือน shouting เอาอะไร no ตัดเลยอะ No, do that way they've done for อื mine. ม Yeah. นี่มัน It definitely will. Just can't be going hard on me. Your side? เอาเครื่องมือเมื่อกี้ Sorry. แหย่เข้าไป Side. เพื่อที่จะเอาไอ้เศษมันตกกลับออกมา วันนี้ร้อนมากเลยครับจะมีอาหารกิน วันนี้เชฟทำอะไรครับ อาหารกลางวัน ทำ chicken wrap in Lebanese like bread จับ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟือง เชฟกู ไม่ล้างมือ เปลี่ยนแผนนะครับ ถอดล้ออีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ดันเศษเหล็กออกไป จะดูว่ามันจะออกไหม อันนี้ก็เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ ที่ติดอยู่ ก็เลยต้องมาช่วยดึง Are you lockers on? Your rear gate's been on. Yep. Well, which in? Yeah. คือว่าจะต้องมีเบียร์อยู่ในมือตลอดเวลานะออสซี่สไตล์มือหนึ่งถือเบียร์มือหนึ่งถือเชือกใช้ได้จริงๆ ตัวตึง Which in? Which in? For a short side. How do they compare to Yeah. Well, Longfield's... No, I was thinking. Who are they now? They're someone else. I don't know, sir. Yeah. And it's all the same bloke sort of thing. Okay. Johnny Longfield, or he died or something. Yeah, okay. And, You know what? and there was... The technology's the same. Yes. RCV, I think, have just sort of gone with it and made it more commercial. Yeah, okay. You. From what I understand. Okay. Oh, I don't know until I pull it Well, apart. it's not, you're not going to be impressed, but about 2 o'clock we were going to have That's what this I'm little saying. shoot off That's out what I said. there. Why you got this? No, you need a chain. Make a chain. You can wear it around your neck. Pretty sick. So you Didn't need, twist the splines, bar. No, just snap. Clean. Wasn't in that tight actually, No. but probably just enough to be a. Yeah. Actually, has it snapped the axle? Yeah. Sheared the bolt. Yeah. Spinning in the hull. See the bolt in the hull. There we go. แล้วคือมันไปอยู่ Yeah, it goes up here. It's two up. อ๋อของอีกฝั่งหนึ่ง คือแบบว่าเรียบมากคมมาก ตอนนี้เราจะขึ้นรถแล้วนะ
กลัว อยากขับอะอยากขับ เปิดไงเนี่ย Let's go. ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะรอคนขับพร้อมแล้วครับ เบลเป็นแบบว่าโหดมาก ในการแข่งขันก็จะมีกรรมการให้คะแนน แล้วก็จับเวลาว่าเราทำเวลาในแต่ละด่านได้ตรงเวลาที่เขากำหนดไว้ไหม การทำคะแนนก็จะเป็นถอยหลังวินช์ก็คือแล้วแต่รู้สึกว่าถอยหลังจะโดนหัก2คะแนน ถ้าอย่างเนี้ยในสนามก็คือจะโดนหัก2คะแนน อันนี้ก็คือปุ่มวินช์ส่วนอันนี้ก็เป็นเกียร์ แล้วก็มีแอร์ล็อกเกอร์ คือเยอะไปหมด ในการแข่งขันก็จะมีการหักแต้ม ถ้าคนขับรถขับทำกลวยข้างๆสีเหลืองเนี้ยล้ม ดูเหมือนง่ายนะ แต่หินคือสูงเท่าคนเลยแล้วก็มันติดตรงท้องรถแล้วล้อก็หมุนคือตอนนี้เราเหมือนเต่าแล้วอะนี่ก็คือกดปุ่ม winch in ล้อก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็ winch out มันก็จะลงยืดลงยืดขึ้นยืดลง winch in winch out อย่างนี้นะแล้วก็หาตำแหน่งให้ล้อเกาะที่หินเพื่อที่จะหลุดออกจากตรงนี้ได้ ตอนนี้ก็จะใช้ทักษะการขับรถพอสมควรไม่ง่ายเลย Yeah. All right. Let's go forward. Yep, beauty. Yep, coming down now. Look. Okay, so the front to the driver. The front to the driver. Yeah. It's hanging. Yeah, yeah, getting there. To the front winch. Okay, all right. Come. Yep. Enough. No, not. Yeah, up, almost. No, it's barely.ยังติดอยู่เลยนะทุกคนคือหินก้อนนี้นานมาก นี่ก็คือพยายามอยู่นานเลยนะ แต่ก็สุดท้ายก็อยู่ข้างในรถเสี่ยวมากเขาบอกตอนนี้ไม่ได้แบบว่าง่ายแบบนี้เลยนะ
ในการแข่งขันเราไม่สามารถมาแพ็คหินแบบนี้ได้นะ ก็คือติดก็ต้องพยายามเอาออกให้ได้ It's a nasty line, that cunt. Everything's my side. Look. Oh. As I said, it's a nasty line.
คือเวลาวินช์มันจะติดไว้อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ใช่วินช์เนี่ยคือมันจะติดอยู่ตรงนี้ อ่า ใช่ไหมเพื่อดึงเผาขึ้น อ่ะฮะ นะฮะเวลาให้มันพ้นร็อกหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็คือตอนที่กดปุ่มวินช์ ใช่ อินวิน ใช่ สองอันก็คือหน้ากับหลัง ครับผมใช่ หมายถึงว่าแค่ดึง ดึง อันนี้ให้ขึ้นเฉย ให้ดึงเผาขึ้ ๆ แล้วมันดึงมาจากตรงไหน เนี่ยวินช์เนี่ยดึงเนี่ย ก็คือบอดี้ ดึง จาก ใช่ โครงรถเนี่ยเหรอ จากโครงรถใช่ ดึงเผาขึ้นไปให้มันบางครั้งเผามันติด เกียร์ นิดเดียว แลนด์ เงี้ย อ่า ให้มันมีแค่นั้นเพื่อ อ๋อ รถไปตรงหน้า แล้วก็มีข้างหน้าอีก ใช่มีข้างหน้า และอีกวินช์หนึงก็คือเอาโลบดึงกับต้นไม้ ดึงต้นไม้เวลาเราไปไม่ได้จริงๆแล้วติดแล้ว อ่า ก็เอาวินช์นั้น แล้วก็ ดึง วินช์ขึ้นอีก ดึง โอเค รอบๆ รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงต้องมีกระติกน้ำไว้หลังรถทับทักแขกไม่โคตรหิวน้ำเลยอะอยากกินแบบว่า น้ำเย็นๆ ก็คือจะเดินกลับไปที่แคมป์มันก็ยังไงอยู่ไงมันไกลอะเขาถึงมีกระติกน้ำแช่เบียร์อยู่ท้ายรถเฮ้ยมาให้กัน He was having about a sandwich. If you hit a hammer against that sidewall, there, it'd be ฝนตกค่ะฝนตกหนักมากเอียงว่ะ You start at 0. The start point is 0, and the finish point is 100 points. Yep. And you get, if you touch a post or a marker, you lose points. If you use re-steer, you lose 5 points. One okay. time, 5 points one time. Reverse, 2 points Yep. each time, up to 10, maximum 10. Yeah, so if you drove all the way and didn't use rear steer from start to finish, you get 100 points for the stage. Yep. And then sometimes they have bonus points on the stage. But yeah, generally the bonus points are for like the top end guys. They're virtually buggies. or the buggy can do it. They're no? buggies, Yeah. they look a little bit like a Nissan or a Toyota or whatever, but they're not. Now, my car's close to being a buggy, but it's still a bit more Range Rover than a lot of the guys that are winning it are just, you know, they screw Army Jeep panels on, they put an Army Jeep grill that's been cut. Like the guy that won it, he won it 3 out of 4 years, right? And the year, so I think he won it and then rolled his car and came 4th and then won it the next 2 or something like that, Yeah, right? It was a Jeep, it was a TJ, cut down, like the sides panels were about that high. It had a JK grill in it. It had 4 slots in the grill, so the grill was about that wide. Normally we have 7. Yeah, 7. It might have only had 3. 3 or 4. Very So narrow. they cut it this wide, Okay. and it had portal axles, 43s portal axles, full like hydraulic suspension. It had everything, and he could drive. He's a really good driver. But the first year he won. So if you think about, let's say we do 10 stages over 2 or 3 days, Yeah. and start line to finish line's roughly 100 points, might be 125 for the Yeah. top guys that get the bonus points. He won, the first year he entered, he won by 153 points. Ooh. So he won by 1 full stage and a half. It was crazy.